List of family members in Spanish. In this video we cover all the words you need to describe your family in Spanish, including parents, siblings, grandparents, and more. The concept of family holds a special place in Spanish culture, where strong family ties are highly valued. Understanding family-related Spanish vocabulary can help you connect with Spanish-speaking friends and gain a deeper appreciation of Spanish culture. We'll explore essential words and phrases related to family in Spanish, helping you broaden your language skills and cultural understanding. Father. Padre/papá. Padre/papá. Mother. Madre/mamá. Madre/mamá. Parents. Padres. Padres. Daughter. Hija, nece. Hija, nece. Son. Hijo, nece. Hijo, nece. Sister. Hermana. Hermana. Brother. Hermano. Hermano. Siblings. Hermanos. Hermanos. Grandfather. Abuelo. Abuelo. Grandmother. Abuela. Abuela. Great-grandfather. Bisabuelo. Bisabuelo. Great-grandmother. Bisabuela. Bisabuela. Grandson. Nieto. Nieto. Granddaughter. Nieta. Nieta. Uncle. Tío. Tío. Aunt. Tía. Tía. Nephew. Sobrino. Sobrino. Niece. Sobrina. Sobrina. Male cousin. Primo. Primo. Female cousin. Prima. Prima. Brother-in-law. Cuñado. Cuñado. Sister-in-law. Cuñada. Cuñada. Father-in-law. Suegro.
Suegro. Mother-in-law. Suegra. Suegra. Husband or wife. Esposo o esposa. Esposo o esposa. Boyfriend or girlfriend. Novio o novia. Novio o novia. Cousin, female. Prima. Prima. Cousin, male. Primo. Primo. Using the verb ser to describe family members in Spanish. For example, my family is big and loving. Mi familia es grande y amorosa. Mi familia es grande y amorosa. My family is very close-knit. Mi familia es muy unida. Mi familia es muy unida. My family is fun and loud. Mi familia es divertida y ruidosa. Mi familia es divertida y ruidosa. My mother is my best friend. Mi madre es mi mejor amiga. Mi madre es mi mejor amiga. My brother is very smart. Mi hermano es muy inteligente. Mi hermano es muy inteligente. My grandfather is very funny. Mi abuelo es muy gracioso. Mi abuelo es muy gracioso. Thanks for the watching.